Ddunit d aseḍsu igenwan mi ara yeṭṭes llufan gar lbaḍna n wuḍan d tafrara. Ddunit d lecfar yezwin tugdi mi d-rsent wallen ikeḥlen ɣef tid n d-ǧuǧǧun leḥmala, tid-nni ireɛden mi yenta usekkud di ṣṣura. Ddunit d aslufu ibudden taksumt gar talwit, tasusmi akked tirɣi. Ddunit d aseḍsu deg rebbi n tsusmi, ma tezher talwit d tazzla n wussan deffir lewqat. Ddunit diɣen tikdem leɣrur, ticki i s-yehwa, tettbuddu ul-nni iḥemmlen s uzegḍuf d usennan. Teggar tabɣest n wemdan di temseḥṣal, tettarra-yas uḍan d iberkanen. Tessedɣel, tetteqqen-iten ɣer rrebg d uɣunzu, tiyersi d ucuddu. Tetteqqen-iten ɣer ẓẓerb n tebrekt, akken ur d-tettqerrib ara ɣur-sen tafat. Ddunit teččur d lewhayem. Da d taḍsa, da d imeṭṭi, da d tafat, da d tibrekt, da d asirem, da d tukḥist, da d ddel, syihin d lbaṭel. Ddunit ɣer kra tecba tajeǧǧigt-nni i d-yemɣin taṣebḥit i tafat, i tafrara, tekkaw mi d-yecreq fell-as yiṭij deg uzal qayli, neɣ mi d-isuḍ waḍu n wurfan yebɣa ad tbeddel amkan, winna i tt-yekksen deg yigran gar tzizwa, iḍegger-itt ɣer iẓekwan. Tinna tecba lwerd yefsan, ajeǧǧig yesseḍsen tafsut i d-islulen tudert yemmuten deg rebbi n ccetwa. Tinna d ajeǧǧig i d-ilulen akken yal tizizwit ad tagem seg-s tafat ara yeqqlen d tamemt, tiẓeṭ d ddwa i yimi. Tinna tesgem d tafat, teldi d yizir n useḍsu n yiṭij, tefka lbaḍna-s i yigenni, teffeɣ si tlaba n tudert almi i tt-tessekna leḥmurga n tmeddit, yerra-tt yiḍ d taklit ur nesɛi taduli i werwaḥ yebɣan idis. Nnig lecbaḥa n yiman, tinna teqqel d takna i taḍsa yettezɣuɣuden d yitri. Tinna akked ddunit am yiṭij d wass. Tebɣa ddunit akken yesbur weksum iɣes. Ad tḥemmel ad tennecraḥ, ad telḥu, ad tezhu, tettaf lebɣi-s di ccḍeḥ akked leɣna. Taḍsa tettawi-tt d izli. Tettaf sɛaya deg ulac, deg wayen ur teksib ara. Tettaf cci di cwiṭ n tafat i d-uǧwent wallen i werwiḥ. Tettaf agerruj di tlelli tettidir yal taswiɛt, yal tikkelt ma ad d-rsent wallen-is ɣef tudert. Ur tesɛi ayen yellan d tiɣawsiwin, ur teksib ayen ireṣṣan di lqaɛa. Tinna tettawi agerruj n tudert-is deg wayen yellan ɣer daxel n yeɣsan, seddaw n teglimt iskaw yiṭij unebdu d usemmiḍ ur yesɛin ul d tasa. Agris n wuḍan n ccetwa yerra iles-is d taqabact yeḥfan, imi leqder n tudert sseɣlin-t gar wallen-is widen yekkaten tifiwa i yigenwan. Xas kksen fell-as sser, di ddunit-is i tewwet awal akken ad yerɛed gar yitran, akken talqayt-is ad yentu deg werwiḥ yečča ṣṣdid si sdaxel. Tessen d acu i d leqder, d acu i d lqid n tugdi i yezzin i yerwiḥen. Tessen d acu i d leḥqer n yemdanen yesɛan d widen iɣilen ssnen. Teqqar-d ayen weznen medden s lmizan n tugdi. Teqqar-d tidet, ttaggaden ad ẓren widen yerran lekteb d aɛjar i tudert, widen yebɣan iṭij d tafewwart. Ur tessin ara ad tezzi anda yenǧer webrid i wawal, anda iwehha umezyab ɣer tɛawint deg i tessen widen iḥeqren imi ɣilen sɛaya d tiɣawsiwin. Tefka-d isem-is, qqaren-as Tinna, akken ur yettili ubrid ɣer ɣur-s. Teffer-it ɣef medden, akken ulac win ara tt-iwalin d taɛeryant, imi d lqecc kan i yettṣerren lɛar-nsen. Teffer isem-is, akken ulac win ara tt-id-yafen deg uglaf n talsa iteddun timendeffirt. Ur tebɣi ara ad iẓer yiwen wi tt-ilan, anisa i d-tekka, xas ma yella taqendurt-nni n Leqbayel yettarra-tt-id ɣer waẓar-is. Ayɣer teffer kulci, ala taqendurt-nni n Leqbayel i teǧǧa d limara akken ad nẓer anisi i d-tekka? Ahat tebɣa ad ɣ-id-tini belli tamurt n Leqbayel d tilelli s lekmal-is, neɣ ahat tudert d tilelli ur nesɛi tilisa, neɣ ahat tameṭṭut d tilelli. D acu i tebɣa? Wissen. Attaya teẓẓel gar igenni d tmurt, gar yilem d ulac. Igiṛṛu deg imi, igenni-s d abbu, d ddexxan yeskufren cwiṭ n lisaɛ i s-id-yeggran di tafat. Attaya teẓẓel amzun d tameṭṭut ugellid d-yerran ddunit gar ifassen-is. Igiṛṛu gar sin iḍudan, allaɣ isewwaq wiss anwa igenni i t-id-yeṭṭfen. Tiktiwin teddunt gar iberdan yezzin, deg uzrug yeččuren d inujal deg tudert-is tewḥel. Tafekka-s d talegɣant, gar lebɣi d umenni, tesgem teččur am uɛeqquc icebbḥen azrar. Taksumt-is tezɣed am tiqit d-yersen ɣef ujeǧǧig ɣer taggara n lexrif. Ajeǧǧig yesgem ur yessin lɛib, anda ayen i s-id-yezzin yebna ɣef leɛyub. Tettaǧew-d tiṭ tirɣi, ul ccehwa, alamma tesker deg-s tabuciṭant n lebɣi. Teskanay-d ijifer di teksumt-ines akken ad yeḍs yiṭij, akken tafat ur tettennuɣni ara. Teskanay-d cwiṭ di tmeccact-is akken ad rekden igenwan, deg temɣumbaz tafat d wurfan n wayen yefkan Rebbi i tudert. Tebɣa, s cwiṭ n tfekka-ines ad terr tafat i winna iggugmen seg imeṭṭi d yiẓri. Aceččuy-ines yettagem-d ini seg ugama icebbḥen talaba n tefsut. Aceččuy-is yettagem-d ini seg ugama icebbḥen talaba n tefsut. Aceččuy-is d acercur n sser, anda akken allen fudent tafat. Acu kan deg wallen-is teẓẓa cceḥna n tudert d wayen tt-idensen si tama n talsa. Amzun gar nettat d wiyiḍ, asif n wurfan, adrar uɣullu d lebḥer imeṭṭi yeskawen tarwiḥt-is. Deg wallen-is, tettbin-d teɣzalt deg tenta terṣast n ddɣel n yemdanen tessen. Deg wallen-is, ayen izren deg wul ur yebɣin tafat taberkant. Tibrekt i s-id-uǧwen s yisem n tugdut yettwarzen, izerfan ur yessinen azal n tudert. Tikwal gar ulac akked yilem, ad tt-twalim teṭṭerḍeq d taḍsa ɣef wayen ur nesɛi lmeɛna. Amzun akken tuccar n tudert ur ssawḍent ara ixebbicen-nsent ɣer llufan yellan daxel-is. Ttmuquleɣ deg-s, ttwaliɣ sser d ccbaḥa yezdin akken ad ifeǧǧeǧ wudem yebɣan tafat. Udem-is d taẓallit mi ara yeččeḥ yiḍ ɣef tafrara. S tutlayt iweznen, d tin yeɣran almi i d-tessukes i tmusni iɣerbazen, tettmeslay-d akken ad d-tini ayen ur yessaweḍ ara yixef-iw ad yefhem d acu tebɣa. Ad tt-ttmuquleɣ, allen-iw zrent di ccbaḥa n wudem-is. Amzun tesɛa lberhan, mi rsent wallen ɣef wudem-is, ad yettu win i tt-ittxezziren ayen yellan ɣef tfekka-s. Ɣileɣ ahat cwiṭ useḍsu, ad ssiwḍeɣ ad d-ldiɣ ul-is akken ay yi-d-tesmir ayen tbubb ɣer sdaxel, ayen tt-iǧǧan ad tezzi aɛrur i zzhir n talsa d wuḍan izedɣen irwiḥen. Ɣileɣ ahat cwiṭ n nniya ad yessiweḍ yixef-iw ad yessefsi tagut yersen ɣef wallen-is, ad d-terfed s lecfar akken iṭij ad d-yecreq ɣef wudem-is. Bɣiɣ ad as-iniɣ nekk d tameṭṭut i tt-yecban. Zemreɣ ad fehmeɣ yal awal ara d-yeffɣen seg imi-s. D acu kan, ur yessaweḍ ara yixef-iw ad yessers awalen ittellin tiwwura n werwiḥ-ines. Tinna teggugem ɣef wawal. Tbedd s lqedd-is tesgem, terfed tɛella, ur tettruẓ ur tkennu. Tinna tezzi truḥ, teffeɣ ddunit deg-i ur yelli leɛqel, tufa irebbi di tlelli d tisselbi. Tinna textar tikli di tsusmi, deg iberdan n tmura n medden, anda asemmiḍ ihers iɣsan-is. Textar ad teccali di leɛra issudunen tilelli, wala ad tidir di ddel d tugdi. Teqbel ad tbibb weḥd-s cceḥna n tudert, wala ad tezdi ɣer lḥif isduklen ixṣimen d wungifen, anda lɛar yerna talaba n ddel d ucennef s icebbḥen wudmawen. Nettat textar tagelda n sser, anda igider yettɛecic di leɛli, anda ifrax ttɣennin i tlelli, mačči d iyuzaḍ-nni iqeblen ad neqben di tmazirt ihujar lxir. Terfed lqedd-is, tezzi aɛrur i ufus i d-yeẓẓlen ɣer ɣur-s, imi laẓ i tebɣa ad tqewwet, mačči d winna uɛebbuḍ, mačči d winna ugerjum. Teḍmeɛ taḍsa yeṣfan, afus n weḥbib, d iɣallen n win ara tt-iwansen deg uzrug yettawin ɣer wannu deg-i ilem d tuccar i wul. Ur tebɣi iferciḍen, ur tebɣi annar deg-i tammast tessedhay allaɣ, imi idles yers-d ɣer tmeccacin. Ur tebɣi ara ad tili deg ugdud yezzin aɛrur i tlelli, iṭṭamaɛen leḥruz di snasel iẓeṭṭ i yixef-is. Tebɣa tayri yeṣfan, tinna ara s-id-yesseknun adrar n ddel i s-tesbubb ddunit. Ur telli ara seg ixṣimen yeṭṭfen cceḥna i tudert, xas ma yella terra-tt di ṭṭerf. Lehdur isersen ɣef nnican, mi ara yekkat wul s zznad. Ur tɣeffel ɣef wayen d-iqqar ilemẓi. Ur tettaǧǧa aseḍsu-s ad t-summen iḍɣuran n tafat. Tinna d tarzaft s lekmal-is. Ma tbedden ɣef umnar n wexxam, ma tella deg ufus-is tɣawsa yettbuddun lxir, deg irebbi n win ara d-yeffɣen, tettcercur deg wurawen-is tafat, imi ulac win yefkan ur d-yerri lxir. Tiririt tebɣa, d urawen n tafat ara yeẓẓun izir n yiṭij deg ufewwad n winna iteddun s lxir. Ma temlaleḍ-tt-id, ḥader ha i s-theddreḍ ɣef teqbaylit. Taqbaylit-nni yeqqlen d tacmat deg yilsawen yettlen s lekdeb d uɣunzu n tidet. Ma yella teǧǧa tablaḍt ɣef teqqim, ḥṣu d asemmiḍ n teqbaylit-nni i d-trefdeḍ i tt-yeǧǧan ad tnadi lḥamu deg ugris udfel si yessa ugama. Agris n yilsawen n Leqbayel ur yesɛi ara tilisa. Twala-ten, tettwali-ten, teẓra i yellan deg waḍu ala lǧehd n tṛuka. Ur telli tidet deg yiles n win yennumen aɣunzu d ddel. Ssawalen taqbaylit, anda iles-nsen yefka nnuba i tutlayin nniḍen. Aḍar-nsen yekref, ur yezmir ara ad yeddu. Afus-nsen iɛeggeb imi cceḥna tenta deg wulawen. Tettwali-ten amzun d agerfiw-nni i d-yersan ccir n lbaz, iffis yesburren taglimt n yizem, akli i d-yerran abernus n sselṭan s ulac ad yezwir i lqum, akken tamurt n Leqbayel ad tuɣal d itri, anda akken wiyaḍ zedɣen ṛṛmel n ṣṣeḥra. Akken tebɣuḍ tesselwiḍ iles-ik, ur tettaǧǧuḍ ara kra seg wayen tɛac d wayen tettidir. Teẓra ulac acu yettdumen. Iṭij iɣelli, isigna ittɛedday, ula d aḥbib n wass ad k-id-yekker d axṣim azekka. Imi kulci yeẓḍa s leḥrir n tissist, imi lqerḥ n wa ad yili d taɛwint n lferḥ, anda srusuyen lfert-nsen waklan n tudert. Ɣef waya i textar ad tili weḥd-s, i yiman-is, ad tettcali di tmurt n medden, ad twanes lexyal n wayen d-yuǧew walleɣ-is, wala ad d-taf iman-is deg wannar iwaɣezniwen yettrun s imeṭṭi n lekdeb, s lemɣiḍa ur d-turiw tasa. Tezzi aɛrur i wegdud akken ad d-taf iman-is d yiman-is, ad tidir i yiman-is. Attaya deg yilem, tecba aseḍsu ɣef yiziren n tafat, d tawizet ireqqen, d taftilt iceɛlen, d ṣṣut ur irebbu wallaɣ. Attaya s tfekka-s tceṭṭeḥ, tettɣenni, tecba tageldunt. Tetteddu amzun d nettat i ikesben tagelda, anda tiselbi d tussna, anda tasusmi tugar tamusni. Xas ttɛeddayen wussan, isem n tinna iweccem deg wallaɣ. Yeṭṭef amḍiq gar ccfawat, am wakken yeslufuy yiṭij i ddunit n yal taswiɛt. Tezzi aɛrur-is i trugza iɛaben deg yergazen, leɛwayed deg uwtal yebɣan zzhir deg ukmumes n tugdi. Tinna tebɣa ad tefk tagnit i tlelli n tudert, i tlelli n tfekka, d wayen yettmenni werwiḥ. Deg yixef-is addud d lqedd, lebɣi d tirɣi, asnefcuc d ṭṭmeɛ, zzhu d tlelli, tiḥerci d tiselbi, aseḍsu d uɣunzu yezwin udem, imi ayen iqqazen deg yixef-is, ala ibaḍniyen yeẓran d acu-t. Awal-is d tasusmi. D acu-kem, kemm yefkan i Rebbi lewqat i ubrid d lexlawi? Deg-m, ayen tekmen ddunit d lesrar, ayen ɣef yeggugem yiḍ akken tafrara ur tettagad ara ad d-tagem iziren n tafat si tafukt n yiṭij i tt-ibeɛden. Xas ma yella tesbedd-ikem teqbaylit, tugmeḍ-d aẓar anda akken i ugaden medden ad bedden, imi aɛwin-inem d tafat, agerruj-inem d tasusmi d tidet. Ama telliḍ d timest neɣ d agris, d adɣaɣ neɣ d leḥrir, ad teqqimeḍ d tasedda-nni izedɣen tiẓgi n lewḥuc d-turew tasa. Tezziḍ aɛrur i tmetti n yemdanen yebɣan kennu, tesbeddeḍ lqedd-im akken igenni-m ad yessuden yal taɣawsa di leɛli. Anda telliḍ? Adfel yekkat, agris yessa, iṭij ur yufi taduli, kemm aql-akem berra, tbubbeḍ cceḥna n tudert, tefkiḍ taksumt-inem i yijenwi n usemmiḍ. Ayen ur yemzilen ara seg-m s yilsawen n yemdanen, ad t-ikemmel wegris n ccetwa d lyali tiberkanin. Kemm temmezleḍ s ujenwi n wegris, anda nekni neẓẓiẓin s uɣunzu n tewser, daxel n yexxamen n lekdeb. I tselbi, d acu i d am-d-uǧǧew?